Mi fambul dɛn, una kushe ɛn kabo. May God bless you and may God bless Mama Salome. A de lisin to LAJ in intavyu, we LAJ de tɔk se i dɔn tɔ mɔ dan ɔl di Salon myuzishan dɛn, ɛn i dɔn gɛt hit sɔng mɔ dan ɔl di Salon myuzishan dɛn. A want fɔ tɛl LAJ se na lay yu de lay. Yu no, tɛl mi di tru, tɛl frɛn tru, nɔ pwɛl frɛn. LAJ, yu na big tɛm layman, yu na bɔmba layman. Wan tin we a want lɛ yu rialayz is dat bifo yu rich dis lɛvul, aknɔlɛj fɔs di pipul dɛn we bin dɔn de de bifo yu. Bikɔs dɛn pipul ya, na dɛn pev di we fɔ ɔl Salon myuzishan dɛn de lɛk tide. Ɛn dɛn dɔn mek hit mɔ dan ɔl di Salon myuzishan dɛn up to date. A go gi una ɛgzampul ɔf Salon myuzishan dɛn we dɔn de mek hit. Blind Music and Flames, dɛn dɔn mek hit, dɛn dɔn tɔ ɔl ova di wɔl. Dɛn pipul dɛn we sing Kinji Mi Bonga, Mi Bonga Swit, go chɛk da myuzik de, i stil de hit naw. Steady Bongo. Lɛ wi go to Steady Bongo naw. Steady Bongo stil de mek hit, i stil dɔn hit, i stil de ren ɔl ova di wɔl, ɛn i dɔn tɔ ɔl ova di wɔl. Jimmy B, Dry Eye Crew, 2 Plus 1. LAJ, if wi bigin kɔl myuzishan dɛn we dɔn mek hit, we dɔn tɔ ɔl ova di wɔl, wi nɔ go kɔmɔt ya tide. So mi yon mɛsej to yu, LAJ, i vɛri klia. Lɛ wi lan fɔ de aknɔlɛj di pipul dɛn we dɔn mek di we fɔ wi. Lɛ wi lan fɔ de aknɔlɛj di pipul dɛn we dɔn pev di we. Yu nɔ ivin bigin sing yet, LAJ. Di onli tin we yu sɔpoz fɔ de brag fɔ na prizin, bikɔs yu dɔn go prizin mɔ dan ɔl di Salon myuzishan dɛn. Da wan de, mi, a nɔ go agyu wit yu. Bɔt if yu want fɔ tɔk bɔt hit sɔng ɛn tɔ, wɛn las yu tɔ, LAJ? Na prizin yu bin de. Yu jɔs kɔmɔt. Mi man, lɛ wi tɔk di tru. Yu no, tɛl frɛn tru, nɔ pwɛl frɛn. Yu nɔ ivin gɛt hit sɔng dɛn. Ivin yu sɔng dɛn ɔl we de hit, na 1 mɔnt i de hit fɔ. LAJ, chɛk di figɔ. Yu nɔ go kɔmpia yusɛf ɛn Kao Denero. Lɛ wi fes rialiti. Yu nɔ de kɔmpia yusɛf ɛn Emerson. Lɛ wi fes rialiti. Yu nɔ de kɔmpia yusɛf wit Innocent. Yu no, if a bigin kɔl myuzishan dɛn, LAJ, we yu nɔ go kɔmpia yusɛf wit, trɔs mi, wi nɔ de kɔmpia, wi nɔ de kɔmɔt ya. Yu nɔ bigin sing yet, LAJ. Yu nid fɔ put yu ed dɔŋ, lɛ yu kɔmpoz gud sɔng, lɛk aw yu bin de kɔmpoz gud sɔng bifo. Bɔt naw i tan lɛk se frɔm we yu bigin drink Hennessy, naw yu nɔ de tink stret. So mi brɔda, a de advays yu. A no se yu fans dɛn go kam at mi, bɔt na di tru a de tɔk. Yu nɔ bigin sing myuzik yet, LAJ. Bifo ivin yu tɔk da stetmɛnt de, aknɔlɛj di pipul dɛn we dɔn mek di we fɔ una di Salon myuzishan dɛn de lɛk tide. Lɛ wi lan fɔ de aknɔlɛj wi pipul dɛn. Bikɔs na di rizin dis we mek yu de fɛn awt se naw naw na yu, LAJ, if yu lɛf fɔ sing tide, yu karia dɔn dɔn. Bikɔs way? Yu as a musician, yu nɔ de aknɔlɛj di pipul dɛn we dɔn pev di we fɔ yu. Ɛn di yɔŋ myuzishan dɛnsɛf we de kam bak, dɛn nɔ go aknɔlɛj una we pev di we fɔ dɛn. Una ɔl di myuzishan dɛn, una tray fɔ de aknɔlɛj di pipul dɛn we dɔn fɛt fɔ lɛ Salon myuzik rich dis pik. Yu mɛmba during the 80s, the 70s, na Salon myuzik de rul di wɔl. Frɔm de, French myuzik, frɔm de, South Africa myuzik. Naw na Nigeria myuzik de rul di wɔl. So una lɛ wi de aknɔlɛj di pipul dɛn we pev di we. Go, LAJ, go visit Balanta Academy. If yu go visit Balanta Academy, yu go no se yu nɔ bigin sing myuzik yet. Bikɔs ɔl di rɛkɔd dɛn de de. So duya, LAJ, you get a brighter future. A nɔ gɛt natin agens yu, bɔt a nid fɔ kɔrɛkt yu if yu de go rɔng. As a Salonian, nɔto se a de insɔlt yu, ɔ nɔto se a gɛt ɛnitin agens yu. Duya, mi brɔda, go back to the drawing board. Go rethink. Stat fɔ de mek kwaliti myuzik. Nɔto fɔ lɛ wi de chalenj wisɛf, Musician to musician na Salon, dɛn de fɛt dɛnsɛf, nɔ? Una de compete wit unasɛf, nɔ? Una lɛ wi tink internationally naw. Naw, Salon myuzik, di pipul dɛn we dɔn du am fɔ wi during the 90s, 70s, 80s, di 2000, dɛn dɔn pev di we ɔlrɛdi. Una wok naw we una gɛt as a musician, na fɔ put Salon myuzik na di wɔl. Mek kɔntinyu fɔ put am, lɛ i go na di wɔl. Mek di wɔl no bɔt Salon myuzik. Nɔto fɔ de fɛt unasɛf. So duya, dis mɛsej nɔto onli fɔ LAJ. Una ɔl Sierra Leone musician dɛn, both di yɔŋ wan dɛn we de kam ɔp o, una ɔl, una lan fɔ de acknowledge di pipul dɛn we dɔn pev di we fɔ una. Wi gɛt a lot of heroes dɛn, Dr. Olo dɛn. Yu nem a lot of musician dɛn we dɔn pev di we, we dɔn mek hit na di wɔl. So lɛ wi lan fɔ de acknowledge di pipul dɛn we dɔn fɛt fɔ Salon myuzik. Nɔto fɔ lɛ una go sidɔm nɔmɔ na redio, una de tɔk bɛlɛful tɔk dɛn. So yu we de lisin to mi, share dis video. Lɛ wi ɔl se no to violence. Lɛ wi ɔl se no to drug abuse, especially kush ɛn dɛn bad bad substance dɛn we de distrɔy di yut dɛn. Lɛ wi ɔl se no to violence ɛn lɛ wi ɔl se no to drug abuse. God bless you and God bless Mama Salon. Stay away from violence. God bless you. Ɛn te wi ɔl no se Salon na in wan wi gɛt. Nɔbɔdi nɔ big pas Salon. Lɛ wi tɛl wisɛf di trut in peace. Nɔto fɔ fɛt wisɛf. God bless you. Stay cool and stay calm. Bye.